Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ транспорты министрад та сфидар кодта фӕндӕгтыл видеоцӕстдарды камерӕты ног фӕткӕвӕрдты. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ камерӕтӕ ифтонг кӕндзысты, ӕцӕгӕйдӕр фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕм у, уыцы хӕйтты. Фылдӕр фӕткхалы митӕ кӕм ӕрцыд, уыцы ран нӕ фӕлӕ. Кӕд камерӕтӕй кӕм сифтонг кодтой, уыцы фӕндаджы хайы фыдбылызты нымӕц къаддӕр кӕна, уӕд сӕ ӕндӕр ранмӕ ахӕсдзысты. Кӕнӕ та сӕ баивдзысты мӕнг камерӕтыл, фӕлӕ ахӕмтӕ кӕй сты, уый не схъӕр кӕндзысты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕндӕгтыл ифтонг ис 12 000 видеоцӕстдарды камерӕйы фылдӕр. Уыдонӕй 4000 иу ранӕй иннӕмӕ хӕссӕн кӕй ис, ахӕмтӕ сты. Ацы аз сӕ фӕрцы иварты бӕрц 35 милуан сомы сӕххӕст кодтой. 1000-ӕй фылдӕр та аиуварс кодтой фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг цы бынӕтты у, уыдон. Ахӕм ног домӕнтӕй бирӕтӕ разыйӕ нӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд фӕткӕвӕрд егъау у, уӕддӕр дзы сӕйрагӕй ницы ис. Проектыл ногӕй ӕмӕ ноджы фылдӕр бакусыны фарс рахӕцыдысты.